ini netizen Korea tuh, ini harus bawa Indo dulu biar kalian naik gitu, ha? Kalian gak takut di Google Maps-nya macet gitu? Netizen Indo langsung turun gunung untuk ngebela tetangganya. Dan serangan baliknya masif banget. Setelah negara lain di Asia Tenggara ikutan ngebelain Malaysia, negara lain dari luar Asia Tenggara pun ikut angkat suara. Sekarang Stereotip negatif, tapi menariknya, kondisi ini justru memicu solidaritas netizen Asia Tenggara, terutama Indonesia dan Malaysia yang bersatu dalam fenomena yang dikenal sebagai siblings atau Southeast Asia dan sibling. Dan budaya kita. Nampak? Dulu Korea perang, kita menang lawan komunis. Hari ini, Korea perang, kita menang lawan perpecahan yang sinis. Terima kasih. Kenapa setiap kali ada isu melibatkan Malaysia, media sosial tiba-tiba jadi medan perang? Satu kenyataan tular, satu klip pendek, dan tiba-tiba ribuan komen muncul dari pelbagai negara. Ada yang menghina, ada yang mempertahankan. Tapi kali ini berbeza. Bukan hanya rakyat Malaysia bersuara, malah netizen dari seluruh ASEAN turut bangkit bersatu. Apa sebenarnya yang berlaku? Dan kenapa isu ini jadi simbol perpaduan serantau? Segalanya bermula dengan satu komen yang dianggap merendahkan Malaysia. Dalam dunia digital hari ini, satu ayat boleh tersebar ke seluruh dunia dalam masa beberapa menit. Reaksi awal memang panas, emosi memuncak. Tetapi yang menarik, bukan sekadar rakyat Malaysia yang bersuara. Netizen dari Indonesia, Thailand, Filipina dan negara ASEAN lain turut mempertahankan Malaysia. Isu yang kecil bertukar menjadi simbol solidariti serantau. Oh ini netizen Korea tuh, ini harus bawa Indo dulu biar kalian naik gitu, ha? Kalian gak takut di Google Maps-nya macet gitu? Aneh kalian mah. Kayaknya teh mereka teh berharap kita panas ya. Iya. Padahal mah kita mah sama Banaspati aja teh CS tahu. Minimal cebok. Ngapain aku bawa itu teh, bawa apa? DSLR teh. Itu buat apa? Komen-komen kalian mah geli, di kita mah geli, tau? Kayak gini gak baper kita mah menggelitik itu mah menggelitik. Gak panas kita mah debus juga jago kita mah. Sok mau ngapain lagi sok? Sekarang mah terus ngehina-ngehina ini gini yang video klip di sawah gini. Iya. Dan sama mereka mah isinya juga plastik tadi. Berasnya? Iya. Oh, berasnya pakai plastik mereka. Hei, denger ya, idol kalian tanpa netizen Indonesia bisa apa? Sok, iya sok. Jadi apa sok? Jadi apa, Sob? Paling narik kan? Nggak kerasa ya sih gitu. Nggak kerasa. Si Cuil masuk ke hidung. perang antara Keynes dan netizen Asia Tenggara semakin memanas. Buat kalian yang ketinggalan, ini kronologinya. Semuanya mulai dari insiden konser Day6 di Malaysia. Ada oknum fansite Korea yang melanggar aturan, yaitu nyelundupin kamera dengan lensa besar ke dalam konser. Dia diusir dari area konser, tapi dia malah berkoar-koar di internet. Awalnya cuma debat masalah aturan konser, tapi lama-kelamaan berubah jadi hinaan rasis, fisik, warna kulit, sampai ekonomi Asia Tenggara jadi bahan ejekan. Indonesia pun ikut keseret karena MV Nona tuh dihina oleh netizen Korea. Netizen Indo langsung turun gunung untuk ngebela tetangganya. Dan serangan baliknya masif banget. Setelah negara lain di Asia Tenggara ikutan ngebelain Malaysia, negara lain dari luar Asia Tenggara pun ikut angkat suara. Sekarang istilah siblings udah menjadi simbol solidaritas dan perlawanan terhadap rasisme. Menurut kalian postingan siblings mana yang paling gong? Menurut gue yang ini. Netizen Indonesia dan beberapa netizen dari Asia Tenggara kompak bersatu menghadapi netizen Korea Selatan. Semua ini berawal dari insiden di konser K-pop Day6 di Kuala Lumpur pada 31 Januari 2026. Saat itu, sejumlah fans asal Korsel dilaporkan membawa kamera profesional DSLR ke dalam venue. Padahal, aturan konser melarang peralatan tersebut. Tindakan ini memicu kritik dari netizen Malaysia dan negara Asia Tenggara lain yang menilai perilaku itu tidak menghormati aturan dan mengganggu penggemar lain. Nah, konfliknya malah berlanjut
berlanjut nih. Sebagian netizen Korsel atau Knets justru membela fans itu dan perdebatan berubah menjadi serangan di medsos, termasuk komentar yang dianggap merendahkan netizen Asia Tenggara. Perang argumen pun meledak di platform X dengan berbagai tagar atau meme dan balasan pedas dari kedua pihak. Enggak hanya itu, perang di dunia medsos ini juga meluas ke komentar budaya yang bernada stereotip negatif. Tapi menariknya, kondisi ini justru memicu solidaritas netizen Asia Tenggara, terutama Indonesia dan Malaysia yang bersatu dalam fenomena yang dikenal sebagai Siblings atau Southeast Asia dan Sibling, yang berarti persaudaraan netizen Asia Tenggara. Istilah ini digunakan saat netizen dari berbagai negara ASEAN seperti Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipina, dan Vietnam bersatu untuk saling mendukung dalam isu tertentu di dunia maya. Nah, sebelumnya, pada Agustus 2025, saat terjadi demonstrasi di Indonesia, netizen dari berbagai negara ASEAN menunjukkan solidaritas dengan cara memesankan makanan, minuman, dan bantuan untuk driver ojol di Indonesia melalui platform online. Aksi itu dilakukan sebagai bentuk dukungan lintas negara dan menunjukkan kuatnya rasa persaudaraan digital di kawasan Asia Tenggara. Gimana nih menurutmu soal fenomena ini? Komen ya! Saudara, setiap kali Korea berperang, dari dulu lagi, mesti kita di Malaysia yang menang. Buktinya, dulu 1950 ada perang Korea. Waktu itu kita tengah berkelut dengan komunis. 25 Jun, Korea Utara ditunjang China, lawan dengan Selatan yang dipayung Amerika. Apa yang jadi? Amerika borong getah, borong biji timah. Sebab nak guna untuk buat tayar dan peluru perang. Apa yang kita untung? Harga getah. KDNK kita waktu tu melambung tinggi. Dan daripada keuntungan tu, kita ada dana menang lawan komunis. Dan hari ini pun sama. Korea berperang dengan netizen Malaysia. Budaya kita diperlekeh. Ada yang rasis, ada yang sinis, ada yang sindir kita negara miskin. Diseret sekali Indonesia, Filipina, Thailand, semua termasuk dalam ejekan yang licin. Jadi apa yang untung pada Malaysia? Bila maruah negara kita disentuh, tiada lagi kau type tu, aku type ni. Tak ada. Semua bersatu. Indonesia pun bersama pertahankan negara kita. Sampai netizen Korea perkecil bahasa kita, netizen kita ungkap semula bahasa Melayu pernah menjadi bahasa lingua franca, terjemahkan. Betapa bangganya kita dengan bahasa dan budaya kita. Nampak? Dulu Korea perang, kita menang lawan komunis. Hari ini Korea perang, kita menang lawan perpecahan yang sinis. Terima kasih Korea. Dalam cubaan kalian menjatuhkan maruah, kalian sebenarnya sedang membangunkan jati diri kami yang hampir rebah. Dan yang pribadi, cermin diri. Ramai tak sedar, hubungan negara ASEAN bukan hanya soal politik dan ekonomi. Kita berkongsi budaya, sejarah, makanan, bahasa serumpun, dan pengalaman sebagai negara Asia Tenggara. Apabila satu negara disentuh secara tidak adil, negara jiran terasa tempiasnya. Netizen ASEAN menunjukkan bahawa walaupun berbeza bangsa dan bahasa, rasa hormat dan solidariti tetap wujud. Media sosial boleh memecah belah, tetapi juga boleh menyatukan. Dalam isu ini, kita nampak bagaimana rakyat biasa, bukan pemimpin, bukan tokoh besar, mampu membentuk naratif sendiri. Namun dalam masa yang sama, penting untuk kita bertindak dengan matang. Pertahankan maruah, tapi jangan sampai mencetuskan kebencian. Kerana dunia sedang melihat cara kita bertindak. I gotta start minding my own business, bro. Tell me why I'm on Twitter and I find myself in the middle of a war zone between the Southeast Asians and the South Koreans. And this ain't no ordinary war either. No, this is a massacre, bro. The Southeast Asians are demolishing the South Koreans. And let me just say, I'm not trying to get in the middle of no beef. I ain't trying nothing. I'm just an observer. I'm just watching, okay? I'm not in the middle of nothing. I'm not taking nobody's side. Leave me alone. I don't want no parts of that shit. Damn! Now, I don't know the full context of what's going on, but apparently some South Korean said some racist ass shit to somebody from Malaysia who was just trying to inform them of like some rule or something that's in Malaysia, and they were like, well, you can do it in South Korea. Like, it's a whole bunch. Just, basis is a South Korean was being racist to a Malaysian, and now the whole of Southeast Asia is on their ass. And like most of these Twitter posts are just rage bait. Like, honestly, I don't even think the Southeast Asians are trying to win the argument anymore. They're literally just like rage baiting South Koreans, like just happy as fuck the South Koreans are mad. They're literally just like, get mad, get mad, get mad.
Okay, Am, get mad. Like, what the fuck? And don't even get me started on some of these, bro. Somebody said people wonder why South Koreans don't get pimples. How the fuck would pimples grow on plastic? Another one was like, I would tell you to jump in the ocean, but the ocean already has a microplastics problem. I don't want to add to the problem. God damn, wave the white flag. Somebody pick that bitch up and wave it, cause this is not the war that y'all want, bro. And it's the way every single Southeast Asian country just immediately joined Malaysia's side. Like, it's the entirety of Southeast Asia against South Korea. Like, nobody's backing South Korea. When I say massacre, I do not want y'all to don't think I'm exaggerating. It's almost every country against South Korea. South Korea's won. They are fighting for their lives, bro. It's so bad. It's so bad. I need to start minding my business, because I was just going through that shit for like 4 hours. I'm not even lying. Bro, it's so much shit. And they're not stopped. Like, it's still going on. It's called the Siblings, SEA, versus the Koreans. Like, it's the siblings versus the Koreans. And when that shit, siblings, like, it's all of Southeast Asia. Fuck Korea. Wave the white flag. You're getting demolished. KNETs versus siblings has got to be one of the most funniest and entertaining things that I've seen in a while. So Rina akan explain kenapa benda ni terjadi, apa pengembangan dia dan apa pendapat Rina. So this whole thing started sebab ada konsert K-pop dekat Malaysia. And standard lah, kalau you pergi concert, you nak enjoy the performance live. Tapi masalahnya, during the concert, ada admin daripada Korean fan sites yang bawa masuk professional photography tools untuk record that concert dan untuk buat content untuk diorang punya sites. And usually these sites are run by Koreans. So fans Malaysia tak berapa happy lah, and they vented it online because number one, rules are rules and you should respect that. And number two, it ruins some people's experience dekat sana because when you have professional tools, then of course you akan block people's view, dia kacau orang lain punya experience. Tapi masalahnya, dekat netizens ni, dia orang tak boleh terima teguran. Dah lah dia orang dah salah, tak minta maaf, lepas tu start jadi racist. Dia orang start mengutuk Southeast Asia, cakap yang kita ni miskin lah, kulit gelap lah, tak cantik lah. Lepas tu samakan Southeast Asians dengan binatang lah. So basically colonizer mentality and behaviors lah. And Southeast Asia is not having that. And kita orang semua dah tahu tentang siblings. Maksudnya Southeast Asia siblings. Kita memang act macam sibling. Kalau kita mengutuk each other, it's all good. Sebab deep down inside, we love each other. Kalau kita memerlukan pertolongan antara satu sama lain, we're very efficient at it. Tapi jangan orang luar mengutuk kita orang punya siblings. Kita akan bergandeng bahu dan kenakan kau balik. Jangan lawan dengan netizen Malaysia, dengan netizen Indonesia, Thailand. Kita orang bergabung, orang luar will not have a chance. And in the end of the day, kenapa Rina rasa kita semua bergabung kuasa dan bagi balik setepek dekat KNETs ni is because number one, we hate colonizers. We hate racist people. We hate people who think that they're superior from other people. Macam Zionis, faham tak? So to me, it's totally fair for everybody to hate on that concept. Now, a disclaimer, I do not think that all Koreans think like this because ada je orang Korea yang datang and cakap, I'm sorry for the way that some KNETs has responded towards this and it does not reflect everybody. And I agreed with that. So kesimpulannya, kalau you dah buat salah tu, belajarlah untuk minta maaf. Tak payahlah kau besar kepala, keras kepala, mengutuk orang lain pula tu. Nanti nampak sangatlah perangai buruk tu, perangai benak tu, terlampau menyerlah. Dah satu negara, your whole society kena kecam globally. Kan dah mendapat. So Southeast Asians are beefing with South Koreans. And as a South Korean, when I hear you guys say, oh, Koreans are racist, capitalist, greedy, class-obsessed, starved for white attention, Western attention, pick-meshas, obsessed with money, obsessed with power, obsessed with climbing the political and social and work ladder.
We consider ourselves supremacists. We are better than everyone. Our music is better than... We're better at everyone else at taking the American ideals of greed and unfettered capitalism and completely losing our souls. So much so that we have let our country be taken over by corporations and conglomerates that run... Corporations like Samsung and LG completely run the country and the nation. And that's why our presidents have always been crooks and criminals. And that's why some of them even unalive themselves and bring in witches into the Blue House. You know what I say as a Korean? You're right. Isu ini bukan tentang siapa lebih kuat di ruangan komen. Ia tentang bagaimana sebuah rantau boleh bersatu. Apabila salah satu daripadanya terasa terhina, Malaysia mungkin diserang dengan kata-kata, tetapi yang bangkit mempertahankan bukan satu negara, tetapi satu komuniti serantau. Dan itu mungkin lebih besar daripada sekadar perdebatan internet. Adakah ini permulaan kepada kesedaran baru tentang kekuatan ASEAN? Atau sekadar fenomena sementara di media sosial? Tulis pandangan anda di ruangan komen. Kerana suara kita membentuk cerita dunia tentang siapa kita sebenarnya. Ini Arus Story. Dari lensa dan cerita, bukan sahaja dihayati tetapi dipelajari. Arus Story. Dari lensa dan cerita. Bukan sahaja dihayati, tapi dipelajari.